Yuav tsev no ces lawv tias yuav tsev no ces kom yuav qhov hais tias fixed rate no, ces lub nqe yog lub, hu hais tias lub nqe tsev tsis muaj nce nqe tsev mus li 30 xyoo no na, mas lawv hu ua tias fixed rate no. Rau qhov yus yuav tsev no mas yus tsis yog yuav los ua luam na, yus yuav kom muaj lub tsev nyob xwb ces yus xum them li 30 xyoo ntawd mus los yeej them peb li tus qub nqe uas thaum yus yuav no mas piv txwv li ntawd no los mas yus thiaj them tau no mas. Ho lawv tej ces lawv yuav ntshe lawv yuav los ua luam los xyov yog lawv yuav li cas lawv pheej no muaj qhov uas li ub li no li tod li pem li nrad li saud li hauv no mas ho yus mas yus yuav qhov hais tias txawm nyiam 30 xyoo 1000 xyoo 2 lab xyoo los tsis nce li no nyob qhov qub li no los mas, hais meej meej li ntawd thiaj li tus ntawd mas tus hu ua tias tsis txawj nce li pes tsawg xyoo los 30 xyoo los yeej tsis nce ib xyoo ti nkaus rau 30 xyoo rau qhov tsev mas yeej yuav tsum yog 30 xyoo them no yog ces nws hu hais tias fixed rate no, yog lub nqe tsev tsis muaj nce nqe tsev mus li 30 xyoo no los mas, ces yog yuav ces yuav yuav qhov hu li no no na. Ces thaum yuav ces yog tias thaum twg yuav tsev no ces yuav qhov hu li no no los mas. Ok, ces yog lub tsev ces yeej yuav thaum, piv tias yog yuav thaum lub 6 hli 12 2026 no na. Ok, qhov no ces tsuas piv li no thiab yeej yuav los yeej yuav li no tiag tiag no. Yeej yuav li no tiag tiag no, thaum yuav ces yeej yuav qhov fixed rate. Ces yog lawv muab ntawv yus xeej los yus yuav tau hais li no no los mas, yus thaum yuav yuav tsev na. Ok, yuav no xwb lauj.